Ógætilegur akstur var til þess að tékkneskur ferðatrukkur fór á kaf í blaut lón, segir þjóðgarðsvörður. Trukkurinn var dreginn á land í dag. Eigandi trukksins hafnar því að ökumenn sínir farir óvarlega hálendisvegi hér á landi. Trukkurinn var á 10 metra dýpi í blautu lónum, aðgerði til að bjargunum hófust í gær. Síðan í morgun þá lyftum við honum upp, fleittum honum hérna yfir lónið þar sem að þægilega að taka hann upp. Og svo kom með jarðýtu, skurgröfu og hún dregin upp. Hann var talsvert lengi hérna við bakkann, hérna fyrir neðan. Já, hann svolítið brattur þessi bakki. Hann svolítið erfiður. En hérna, þetta tókst ágætlega. Það brotnaði stöður hana framan, ég held að segja eina sem svona brotið. I think the problem here in the lake was the truck was too heavy to pass this way. Anna segir hins vegar þjóðgarðsvörður í Vatnajökulsþjóðgarði sem telur að ógætilegum akstri sé að kenna. Samkvæmt heimildum fréttastofu sést sá ógætilegi akstur á myndbandi sem tekið var af slysinu. Trukknum var keyrt fram og til baka, skyndilega dettur hann niður öðru megin og hverfur á 15 sekúndum. Our drivers are educated to don't be adrenaline people. They need to be very responsible people. But the videos don't show them as driving very responsibly. I cannot comment. Annað hvað ljóst að þessi trukkur verður ekki notaður hér á landi í bráð að minnstakosti. Tékkneska ferðaskrifstofan hefur eins og leigt bíla hér á landi til að sinna þeim ferðamönnum sem áttu pantað þar í sumar. Flytja átti trukkinn til byggða í kvöld til viðgerða og jarðrask við blautulón verður lagað. En það sér hins vegar á staðnum. Í blautulón lágu nokkrir tugir lítra af hráolíu úr trukknum. Þeir lítra settu sinn svip á lónið í dag. Ekki fylgst með starfsemi erlendra ferðaþjónustu fyrirtækja hér á landi eða skráð hversu margir ferðamenn koma á þeirra vegum. Varaformaður Félags íslenskra leiðsögumanna vill skylda erlendar ferðaskrifstofur til að hafa íslenska leiðsögumenn með stórum hópum ferðamanna. Ferðaskrifstofur á evrópska efnahagssvæðinu geta starfað hér á landi á grundvelli erlendra starfsleyfa. Hjá Félagi íslenskra leiðsögumanna vilja menn að erlend fyrirtæki verði skylduð til að hafa íslenska leiðsögumenn með í för, sérstaklega á hálendinu og innan þjóðgarða. Slíkar reglur séu í gildi víða erlendis. Það víða í Evrópu og annar land og kannski bara á eitthvað víst svæði eins og Madrid og Suðurspáni og Ítalíu. Það skyldi að vera með heima leiðsögumæður með hópnum. Þó þegar þú ert með Íslands kvarastjörn. Þá vilja leiðsögumenn að starf þeirra verði gert löggilt. Ef það löggilt starfseiti þá hægt að gera ýmislegt, þú veist að reikja úr félagi og bara taka af leyfi til að fara með leiðsögumenn Ísland. Fleiri myndir hafa komið í ljós af tetratrukk tekknesku ferðaskrifstofunar Adventura. Þó stór hluti myndbanda af ferðum trukksins Ísland hafi verið fjarlægður af heimasíðu ferðaskrifstofunar síðdegis í dag. Hér sést þegar trukkurinn keyrir út af vaði í Krossá í Þórsmörk og festist í pitti. Í september í fyrra lá svo nærri að illa færi þegar trukkurinn mætti jeppa í blindbeigju við landmannalaugar. Ökumaður jeppans segist hafa náð að forða lífi sínu með því að svifta bílnum upp í hlíðina og fleyja sér yfir í farþegasætið.